Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis tɛm, wi wan kam fɔ finish Rogbangba. Yɛs, Rogbangba kɔmyuniti na di Western Area Rural District. Wi de lɛf Alafia ɛn wi de fɛn Limba kɔna insay Rogbangba. If yu want fɔ wach dis vidio usay wi stat am, wɛl, klik ya. Yɛs, klik ya, ɔp ya. Na di stat da wan de. Frɔm yanda, yu kam naw to dis wan, jɔs in kes yu nɔ bin wach da wan de. Da wan de go sho yu se Rogbangba kɔmyuniti, as soon as yu de lɛf di tol get we yu de kɔmɔt Fritɔŋ, da jɔnkshɔn we yu de mit bizi, na Rogbangba kɔmyuniti dat de. If yu de kɔmɔt Waterloo ɛnd, di las bizi jɔnkshɔn bifo yu mit di tol get, na in na Rogbangba kɔmyuniti. Yu dɔn gɛt am naw, ɛ? Rogbangba na wan men rod na in dɛn gɛt fɔ tek kam rayt dɔŋ. Lɛk a se, if yu wach pat 1, yu ebul fɔ si. Bɔt egen, we wi ɛnd dis vidio, na wan rod de we de bring yu kam insay ya, na in de pul yu bak na do. Na in wi gɛt fɔ yuz bak fɔ kɔmɔt na do. Ɛ? Yu dɔn gɛt am naw? Oke. Ya na Limba kɔna. Limba kɔna na Rogbangba. Yu no se Rokelba gɛt Limba kɔna? Wet, we wi rich de, wi go sho yu. Ɔl dɛn kɔmyuniti dɛn ya ɛn dɛn Limba kɔna dɛn. Ɛniwe, lɛ wi sho yu Rogbangba dɛn yon fɔs. Na di Limba kɔna na de wi de so. A dɔn tɛl yu se na di Western Area Rural, na de Rogbangba de. Wetin Rogbangba min? Udat kin ebul fɔ ɛp wi? Na dis kɔmyuniti yu kɔmɔt? Wetin yu want fɔ tɛl wi bɔt yu kɔmyuniti? Ɛ? Yu se wetin? O, oke. Na Explore Triple A. Yu no aw wi de du am. Lɛk as a se, dis vidio na di pat 2 wi de gi yu so. Pat 1, wi bin dɔn gi yu am. Ɛn dis vidio na insay ren sizin na in wi bin du am. Yu no se da tɛm de, i bin klawdi, ɛn di grɔn gɛt sɔm eria dɛn yu nɔ fɔ wach am. So jɔs in kes yu want fɔ no, yu kɔrɛkt. Na insay ren sizin wi bin du am. Ɛ? When the place was cloudy. Bɔt wi dɔn gɛt di ɔpɔtyuniti naw fɔ bring di pat 2 fɔ yu. Dis na Benevolent Islamic Primary and the Junior Secondary School na Rogbangba. Benevolent Primary, we na dis bildin, di JSS de na da ɔda bildin yanda, insay Rogbangba. Yu dɔn si di skul, ɛ? Oke. Rayt biɛn di skul, wi gɛt Sise Drive. Sise Drive insay Rogbangba. Wi de sho yu. Wi gɛt a mishɔn fɔ sho yu ɔlsay na Salon. Ɛn ya na pat ɔf Salon. A biliv se a lɔt ɔf pipul we dɔn kam, de kam jɔyn wi na ya, dɛn dɔn ɔndastand di mishɔn na ya. Bikɔs at fɔs, we wi bin stat, bɔt wi dɔn no naw wetin na di mishɔn. Fɔ sho yu ɔlsay na Salon. Di gud, di bad ɛn di ɔgli. Ɔl wi de sho yu. Di livin ɛn di dɛd. Na dis chanɛl nɔmɔ na in de du am. Ɔl wi de sho yu. Wi de insay Rogbangba. Yɛs. Kɔnstrɔkshɔn de go ɔn. Di rod dɛm. Wi tɔn. Si se drayva de ritɔn bak. Dɔŋ ya, yu no se dɛn de pul sansan, ɛ? Dis na di vali say ɔf Rogbangba. Wi ɔlso gɛt di mawntin, dat na di il, ɛn wi gɛt di waf say. Dis na di waf say. Wi mek a lɛft. Lɛ wi si wetin dis pat ɔf Rogbangba gɛt fɔ wi. Tek am Bangura Drive. Lɛ wi si wetin Obangu gɛt fɔ wi na Rogbangba. Ɔmɔs pipul dɛn yu dɔn briŋ kam na ya? Ɔmɔs pipul dɛn yu dɔn introdyus dis chanɛl to? Ɔ yu nɔ wan mek dɛnsɛf sabi di chanɛl? Ɔmɛni tɛm yu dɔn go na di plelist fɔ sach fɔ ples dɛn we yu rili want fɔ si na Salon? Mebi sɔntɛm yu kam, yu nɔ no se wi dɔn de pan dis fɔ lɔng, wi de ritɔn bak. Ɛn fɔ chɛk o, na wi ɔplod ɔ yu chɛk na wi plelist, yu go si a lɔt we wi dɔn du. Bɔku ples we wi dɔn go. But more importantly, share this channel to more people. Wi bɔku. Wi bɔku. Even in Sierra Leone, pipul dɛn de we de wach di chanɛl. ivin na Salon. Yɛ. Ya na Jalo Drive. Na Jalo Drive. Ivin na mi yon vilej, usay di intanɛt at fɔ gɛt. Wan kam aks, Triple A, usay na yu vilej? Nɔ wɔri. Usay intanɛt difikɔlt fɔ gɛt. Wi du vidio klos to di vilej, the village next to. Yɛs, na so. Se, usay yu de? Na mek ivin mi Waterloo fambul dɛn dɔn vɛks na. Triple A, yu nɔ de sho Waterloo. Waterloo de kam. We i de kam na in grand style. Nɔto Waterloo a de tɔk naw. Wi du vidio, di vilej we de nɛks to. Mi go na vilej, a go na fam. A mit se dɛn dɔn dawnlod di vidio de. Yɛs. Ɛn dɛn bin jɔs de wet fɔ mi. New Life Ministries on the Rise. As a rich, ɛn dɛn bigin ple di vidio. Se, o, oke. So di wan dɛnsɛf na di vilej we wi du. Na wan pan dɛn bubu vidio dɛn. Yɛs, wan pan di bubu vidio dɛn. Da vilej de, dɛnsɛf dɔn dawnlod di vidio. Bikɔs in Sierra Leone, dɛn nɔ de ebul go so. Naw dɛn de dawnlod, dɔn de bigin shia, shia to dɛnsɛf. Dis na di chif in kɔmpawnd, Pa Almami. A de ritɔn sun. So if Sierra Leone de wach, if di vilej dɛn we na wan, tu, tri pipul dɛn gɛt fon, we na smatfon dɛn de wach, what about we? Wetin wi de wet fɔ? Dɛn se ya na Harbour Master Road. Wetin di bayk man tɛl wi, na a tɛl yu so. Se ya na Harbour Master Road. Na di Harbour Master de. Dis rod de lid to di abɔ. Bɔt na Harbour Master Road. Usay dɛn de pul da sansan? Na di masjid, na in de na yu rayt an so. Stil insay Rogbangba. Rogbangba nɔ gɛt polis post. Oke. Tin we dɛn kin gɛt ishu, na Hastings dɛn de go. Bɔt a tink se dis kɔmyuniti big fɔ mek dɛnsɛf gɛt polis prɛzɛns na ya. Mɔ ɛspɛshali na di waf, di aktiviti de de bɔku we dɛn de pul sansan. Tɛl se na bin ren sizin, ɛ? Nɔ luk dɔŋ. A lot of pipul de wach wi vidio dɛn, bɔt dɛn nɔ gri sɔbskrayb. U de wach una tu? A kin ɔlwez tɔk na ya se if yu want fɔ kɔntakt mi, chɛk na di diskripshɔn. diskripshɔn bɔks, wi nɔmba de de. Chɛk de. Dis fɛns on yu rayt, mi a bin fil se na Wange Mental Home dis alon, ɔntil a si Rogbangba Mental Health. Yu dɔn si am, ɛn? Dis fɛns so on di rayt, a nɔ no if mebi na bin sɔntin we, I don't know if it's operational right now. Bɔt ɔl dis fɛns on di rayt na Rogbangba Mental Health Hospital. Na di sayn yu de si am de so. A bin fil se na Kisi nɔmɔ gɛt wan, ɔntil a si wan na di Rogbangba kɔmyuniti, a mental health hospital. Ya na Gbondo Drive insay Rogbangba. Ɛn dɛn gɛt layt na ya o. Ɔntil yu de si di pol dɛn naw. If yu wan mek wi rich na yu vilej, kɔntakt wi. Na smɔl tin nɔmɔ. If wi nɔ rich de tu. Masjid, men mɔsk na Rogbangba, i de frɔnt yu. And the building on the right na di Abdul Jalil Academy and Primary and Secondary School. Na in dis. Abdul Jalil Academy, Primary and the Secondary. Ɛn dis na di men mɔsk na Rogbangba. Ɛn jɔs biɛn am, yu gɛt di Rogbangba Community Health Post. Na in dis, Rogbangba Community Health Post. Ɔl yu wɛlbɔdi biznɛs. Dɛn se dis drayv na Miami Drive. Dɛn kɔmyuniti de ya. Miami Drive. A no se na Florida, bɔt ya na Rogbangba. Dɛn se gɛst os de dɔŋ ya, we na Miami Guest House. So na in mek di drayv nem Miami Drive. The building on the far right yanda, a tɛl yu se na di gɛst os da wan de, we gɛt di nem, we gɛt di drayv. Na yu fɔs tɛm dis fɔ kam na dis chanɛl, chɛk wi playlist, chɛk wi upload section. Bɔku de de o. A lot. Wi de return Miami Drive. Rogbangba community na di Western Area Rural District, just after the toll gate or just before the toll gate, depending usay yu de kɔmɔt. The health post on the right. Dis na di men rod we kɔmɔt frɔm Bai Bureh Road, we na nyu rod, tek kam dɔŋ na di kɔmyuniti. Wi dɔn bigin fɔ mek wi we bak to wan say de we wi go branch soon. Men rod we yu go tek ɛnta ɛn we yu go tek kɔmɔt na do. Rogbangba dɛn kɔmyuniti fild, na in dis usay yu si man dɛn de ple bɔl so. Mek wi jɔs krɔs am kwik. A tɛl yu se na bin ren sizin, ɛ? Nɔ luk na grɔn. A de beg. So dis ɛn dɛn gɛt blak get we lɛk we yu aya bayk, na dis say yu wan kam, yu tɛl am se a de go Blak Get, Rogbangba. Marvin Banks on the beats. Gɛt a lot of yɔŋ pipul dɛn ya rayd baysikul. Wi dɔn mek lɛft, na Sarah Drive. Sarah Drive insay Rogbangba. Wi dɔn kam bak na di men rod we de link yu frɔm Bai Bureh Road, di men aywe fɔ kam insay Rogbangba. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat sote usay wi de so, yu lɛk di vidio, yu dɔn layk am. Wi na ya, wi gɛt a mishɔn fɔ sho yu wan distrikt at a time, wan chifdɔm at a time, wan tɔŋ ɔ vilej at a time, ɔntil Sierra Leone. Wi sho yu ɔl pat. No say nɔ de lɛf. Na di mishɔn dat. Wetin yu fɔ du? Na fɔ shia di chanɛl, fɔ wach di vidio dɛn, fɔ klik di layk bɔtin, bikɔs we yu layk di vidio, YouTube de ebul fɔ rɛkɔmɛnd di vidio to ɔda pipul dɛn se, "Dis vidio de gɛt layk o. Yu nɔ tink se yu go intrɛstɛd fɔ wach am?" Bɔt wi de kam, de wach, nɔ de layk. Wi nɔ de du wi yon pat. Ɛn? Dis na two-way street. We wi du wi yon, yusɛf du yu yon. We are determined 2023. Ivin do di sɔbskrayba kawnt na tɔtɔys, bɔt wi determined. Wi de ya fɔ di lɔng rɔn. Bring mɔ pipul, shia di chanɛl, ɛn layk di vidio. So te wi go mit egen ɔn ɔnɔda vidio, nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Enjoy the rest of the ride. Te rich na jɔnkshɔn. Marvin Banks on the beats. Banks on